Артымызда қала 100 bin mil верст. Эсабы жойыла чөл, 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 чөл. Ошады қарасуға бізні сүргін етелер Қырымдан. Хырт, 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 хырт. Тренлер кете ұзаққа йол, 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 йол. Evden kete avlaka Қырым, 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 Қырым. Саба тозына бата, бізні сүргін етелер Қырымдан. Зи, чу, яш, қарт, вагонларда кіретлі yok, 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 yok. Bu kirçek yuhu değil, kork, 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 kork. Uzak kara geceden bizni sürgün edelir Kırım'dan. Çöl, toz, yol, aç, bala öyle kundakta 500 bin verst. Duasız kaldım ifta yarabim. Allah'ım sen bizni korçala, bizni sürgün edelir Kırım'dan. Tak, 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 tak. Yürek demirge urgan Kırım, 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 Kırım. Kimsenin hırsızlangan yok, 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 yok. Kesildi vatanına, bizni sürgün edelir Kırım'dan. I remember the days when I grew up on the hood. Everyone around me never understood. Coming up tough and life wasn't easy. The way daddy act never ever pleased. У меня в телефоне куча картинок. Вот я счастливый, рассекаю на квадрики чужие горячие пески. А вот я деловой, на фоне стеклянных дубайских пирамид. Я всегда разный, одет в модный окружающий шум. Май очередного года моих путешествий. Утро нового дня, средиземноморское солнце заставляет щуриться. За соседним столиком хозяин отеля согревает морщинки. Жизнь его удалась и протекает в неспешных беседах с посетителями отеля. Его внимание привлекла моя чашка кофе. Черный, без сахара, без молока. Как-то само собой сложившаяся традиция, такая необычная для посетителей этого отеля. «Where are you from?» – спросил он меня. «Откуда я?» «I'm from
А правда. Откуда я? В телефоне картинки, в паспорте строчки, в голове шум чужих городов. В горле возник комок. Мне нужно было срочно пройтись. Я что-то вежливо ответил старику и отправился бродить по улочкам такого прекрасного и такого чужого для меня города, который имел свою собственную историю, потрескавшиеся стены, выцветшие крыши и лестницы, сползающие к мерцающей вдалеке кромке моря. Так захотелось услышать голос дома. Алло, ана, селям алейкум. Алейкум селям, балам. Напасыңыз, ана. Ана, хапыдамыз, бабанен абидее баражамыз, жемаатнен. Бүгін 18 майыс. Ақылындамы? Әлі олса тұтмаймсызна. Бабама селям айтыңыз. 18 мая. Срочно нужно было поговорить с кем-нибудь. Сиран. Да, друг детства, он ведь всегда понимал меня. Селям, бро. Селям, бро, ты как? Только вспоминал тебя. Серьезно? Помнишь тот чемодан с бумагами на чердаке у моего Ремзи Харбаба, к которому он нас не подпускал? Ага. В общем, я до него добрался. Тут письма. Очень интересные. Давай я тебе отправлю их, ты почитай, сам все поймешь. Бин 952 сенесі Урал. Біздер мектепке қатынап башладық. 1952 сенесі Урал. Біздер мектепке қатынап башладық. Doğrusu тек мен ve küçük kız kardeşim мектепке бардық. Ағаларым çalışaydı. Мектеп менің үшін мерақлы бір сияға толып, açlıq ve барағының суығындан диққатымны өзіне чекті. Мен яқшы оқыдым. Математика, география, қолайлықнен менім сілді. Ама рус тілінің сөзлері санки бармақларға итаат етілмеген еплер кеби қарышылып кетейділер. Оқып елінің сонында Очапче мені тақтаға чағырды. Урие хорошая девочка, хорошая ученица, но если хочешь добиться большего, перестань говорить по-татарски. Не будешь больше говорить по-татарски? Я буду говорить на родном. У нас так все говорят, деп намус эле жевапландым. Ocakçı, бар kuvvetinin yüzüme şamar urdu. Şu darbeden men bir çöp kıbı uçup barıp taqtağa urundum. Sınavdaşlarım indemi bakıp oturdular. Burnum kanına başladı. Betimdeki kanlarını көрген talebeler da terin sükunetke dalıp, şimdi bir mucize tesirinde her şeyi vilke alına kaytır деп beklegen gibi oturdular. Lakin hiçbir şey geri kaytmadı. Men turdum. Yenimden kanlarımını surttum ve şu dakaları içimde sanki bir şeyler kırıldı.
Lekin bunun birge yüreğime kuch ve irade kirdi. Mektepni alaji olarak bitirdim. Evde hepimiz ana tilinde Kırım tatarcalaf ettik. İnstitutqa kirib ocakçı oldum. Rus tili ocakçısı. Kimerde başka yollarını saylap, diğer insan olmağa imkanlarım var edimi dep düşüngende, anamның yüzü, onun yorgun elleri gözüme geliyor. Şu dakalar anlayayım ki, benim fikirlerim, kararlarım tek benimki değil, olar hepsi bir maksatqa boysuna. Vakit gelgende, Korantamızın geri kaytması için imkanlar yaratmak. Men ana tili hocası olmadım. Lakin Kırım Tatarlıktan vazgeçmedim. Çünkü biz Kırım Tatarı ve bizde herkes ana tilinde laf ete. Men de aynı öyle laf edeceğim. Ural'ın dağı ne yüksek dağları, Ural'ın dağı, Ural'ın dağı ne yüksek dağları, yandı da yürek, kavruldu yürek, kalmadı yağı. Yandı da yürek, kavruldu yürek, kalmadı yağı. Kuvanmanız ey gavurlar Tatar'nın malına, kuvanmanız ey gavurlar Tatar'nın malına. Biz haydırık, sizler gidersiz Ural'ın dağlarına. Biz haydırık, sizler gidersiz Ural'ın dağlarına.
Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Bizleri Kırım'dan çıkarganların gözleri kör olsun. Bizleri Kırım'dan çıkarganların ...1987 sene. Özbekistan kuzunun da sıcak günleri. Çırçık şiirinin 24. mektebinin 5. sınıfı. Talebeler dolu kabinetke 2 insan girdi. Tüslerini joygan eski bozbeyaz külmekler, aprashchasına ütülengen yakalar, dirseklerge iyice köterilgen yengler, böyle soyları insan sorusu arasında kolaylıkla joyla bile. Artlarından da ayaklarını zornen sürep kelgen mektep müdürü, korkudan biraz titregen sesiyle: «Класс, встать!» Yabancılarla selamlaşkan son, balalar rale başlarına oturup, büyük merakla şu iki birbirine benzegen erini gözden geçirip başladılar. В классе есть татары? Встаньте! Otuzga yakın bala endamlarının arasından 7'si ayakka көтерildi. Казанские татары, сядьте. 4 Kazan tatar балачы yerlerine oturgan son, talebelerinin tep-tegiz ufuğuna endi tek 3 endam bozmakta. 2 oğlan bala ve 1 kızcık. Krımskiye herkesin yerine gür sesle, gurur ile cevaplandım. Da, мы крымские татары. Sonra onlar suallerini aşkmadan, tuzgun, sanki bir cedvel okugan gibi koyup başladılar. Ve tam bu aşıkmamakta bir korkunçlu zalimlik duyulaydı. Sınıfdaşlarımız bizge biraz başka gözden bakıp başladılar. Merakla, ama merakның astında korkunç çalkanıp turganını seziledi. Bazıları dikkat ile nazarını tohtata, bazıları gözlerini saklay ya da arkamızdan fısıldaşalar.
сыныпдашларымыздың бұл бақышлары. Бізге артық сынаған өлчүге чебірілді. О вақыт. Мен этрафта келерін. Айны бір түрлі. Яғни айны бір түрлі тынч, сакин. Юваш бөліп, санки бір план бойынша түзілгенлеріні дуйдым. Біз ісе башқа едік. Біз ісе yok. Бұл дұйғы біраз хучур, әмді қалбімде ғұрур доғырған лүйгі еді. Тақдир мерхаметсіз, шефқатсыз кәде. İnsanını çok şeyden ayırabilir. Ama uğrar eken yürek deninde. Algan nefeste anla dost ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Қайдадыр жүрекке меніп шапсаңды, думанлар артында yolsuz қалсаңды, ежнеби топырақта Алла олсаңды, көзіңнің огыңды тұрсын оз күллең, сені ұнытмаған ватаның олсын. Дүнияда яп-яңнас қалмайым десен, асырет дерясына чолмайым десен, бұлбұлсыз гүл кебе солмайым десен, ұзақтан сесленген еллеріні дінле, сені ұнытмаған ватанын ұлысын. Тағдыр мераметсіз, шапқатсыз кәде, İnsanın çok şeyden ayırabilir. Ama toktasa da yürekteninde en son nefeste anla dost. İlle senin unutmahan vatanın olsun. Kızım. Баба, бұл мектупны енді 100 керелер yazғандырым саңа. Білем, белки сен оны еш бір вақыт алып оламайжам. Қайда yoламақ керек olғанını біле білмейм. Ama бір язам. Язам, çünkü yazmasam seni asıl da joydum gibi olacak. Seni joymağa istemeyim. Biz Өзбекстанда спецпоселениеде кичкене чамуревчикте yaşaymiz. Анам памук тарласында çalışа. Мен олғаным қадар ярдым етем. Вели да кичкене. Хатиже ise pek sık hastalана. Babam, bazı babalar өз құрынталарыны тапа. Мен көрдім. Түтінжі Рефат ағаны қатырлайсың мы? О кечкен ай бізлерін тапып келді. Ве сенің кыбы трудармияда еді ғалиба. Ве құрантасыны 3 ел қыдырды. Эм тапты. Олар өле қычырып, ағлап, севініп, құшақлаша еділер. Мен оларны көріп инандым, демек өле олмақ мүмкін. Демек сен де тапылырсың. Чүнгі сен құветлі.
Сен әр вақыт, әр кезден жесір едің. Тек мен раhatсызланам, бабам. Сенден çoxtan hiçbir haber yok. Ne mektup, ne haber. Anam poşta barıp çıkmaydır dey. Men razı olған кыбы başımны салайым. Өзім ise geceleri yastığıma ağlап çıkam. Bek хорға. Sen bir yerlerde toprakta yatadыrsın. Бізге ise kimse haber etmey. Seni başka көрмем деп қорқам. Pek yoruldum babam. Eğer akşam adamlar pamuktan қайтқанда мен босағада тұрып seni bekleyim. Belki келедірсің. Arıqladın, boldurdun, aç oldun ama en esası sağsın. Ve қайтасың бізге. Rica etем babam. Tap bizlerini. Rica etем yaşa. Bizler mında. Seni bekleyimiz biz. Baba. Babam bizni o'stirdi, kelalini o'pegi. Babam bizni o'stirdi, kelalini o'pegi. Yıllar geçse, konular geçse, yüreğimde sen benim. Yıllar geçse, konular geçse, yüreğimde sen benim. Tatar, tatar, Kırım tatar, kimler bizlerini bilir. Tatar, tatar, Kırım tatar, kimler bizlerini bilir. Ana baba bağlarını kucaklayıp sen kurtar. Ana baba bağlarını kucaklayıp sen kurtar. Я прочитал всего 3 письма, и как сильно изменились наши люди.
В одном девочка знала, кто она, спасла себя и сохранила. А во втором она нашла себя сквозь страх. А в третьем столько горечи, тоски и страха, но и надежды. Надежды вопреки. Мы словно сотканы из страха и тоски. Nasıl bu günlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda daldık kardeşler. Aman aman yanıp bittik, yandık kardeşler. Kozumuzun o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir gözden ağlar. Dünya bizge bakıp bir gözden güler. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Bizge bakıp bir gözden ağlar. Dünya bizge bakıp bir gözden güler. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Yoktur aramızda birlik yaşır. Şunun için hiç kızdırmay vadan yaşır. Şunun için o gek etmey milletin işin. Kırım Tatar kavgı çeke feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir gözden ağlar. Dünya bizge bakıp bir gözden güler. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Sanki bizler düşman olduk bir-birimizge. Kalmadı hürmet ne ole ne tirimizge. Ne oldu ya ey kardeşler,
ne oldu bizge? Sağ olunuz. Bir belalar basmasın kene. Dünya bizge bakıp bir gözden ağlay. Dünya bizge bakıp bir gözden güler. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya? Bir 1944 sene. Mayıs'ır. Yaz ayı. Soğuk. Serslik. Açlık. Mında günler bir-birine oşap su gibi akıp geçeler. Biz yaşagan yerimiz özende turgan eski, bozuk barşa. Onun içinde yuklamağa karanlık ve korkunçlu. Gündüz korandamdan bakmak için anam yan tatamlar iş kıdırmakta. Men ise küçük Ahmet'le Mamet'le bakam. Eksi de özüne yer tapamagan bir halkı daima çapkalaylar. Günlerin birinde olar aş kıdırmak için köyge kaçıp kettiler. Kıdıra ne olsam oldum. Bir malde ikisinde omuzlarından tutup öz yavluğunun kanlı manglaylarını ve kollarını sürtüp Fatma abla getirdi. Men başta onlarını tanımadım. Son çapıp, kucaklap, ağlap, bağrıma bastım. Kollarında nasıldır bir kartop kabukları var edi. Onu çöplük obasında taptılar. Ve almak için köylü balalarla dövüşmeye mecbur oldular dedi Fatma abla ve sağlıklaşıp gitti. Akşam bütün korandamız toplandı. Anam kartop kabuklarından şorba pişirdi. Elbette bu şorba içte aşka oşamaydı. Ama evvel aşagan yemeklerge bakkanda bek nezetli göründü. Biz sıcak aşını aşıp yuklamağa yattık. Anam ise adet olarak namaz kılıp yanımızga oturup kucaklap kıvırcıklı başlarımızını öpeydi.
Шудаққасы, бұтын қорқылар сәкінлеше. Жан ағыртулар ұнытыла. Қалбімізге sıcak ve rahatlık hisleri konaydı. Yarınımız başka olacak. Tutup alıngan evimiz, vatanımız geri kaytarılacak. Yüreğimizde böyle sevgi yaşaganda biz de umutke dalıp yaşaydık. Sağındım yurtumu, vatana vardım. Evimizi tapalamadım. Kırımna sağındım, vatana vardım. Evimizi tapalamadım. Evler yıkılgan, çeşmeler kurugan, içmeye su tapalamadım. Evler yıkılgan, çeşmeler kurugan, içmeye su tapalamadım. Son kim dersin yıldırım vurgan, bağ bahçalar kurulgan. Son kim dersin yıldırım vurgan, bağ bahçalar kurulgan. Kırım Tatar toprağına yağmurlar gelip sokulgan. Kırım Tatar toprağına yağmurlar gelip sokulgan. Ne isterdiniz mezarlardan, bozup bahçe kurdunuz? Ne isterdiniz mezarlardan, bozup bahçe kurdunuz? Kırım Tatar yüreğine kanlı bıçak vurdunuz. Kırım Tatar yüreğine kanlı bıçak vurdunuz. Селям алейкум, Шевкет аға. Сіз сақ селемет алғаныңызны ешітіп, пек қуандым. Сіз мені енді ұнытқандырсыз. Менің адым Айше. 44 сенесі
Яз акшамлары сіз Марийсктің барағында аккордеон çalaydınız. Ақылыңызда ма? Баракта дайыма тынчық, дайыма серс вяғыр инсан қоқулары дuyulайды. Сыз çalып башлағанда есе санки еңгілче нефес ала башлайдық. Сыз халық нағмелеріні çalaydınız. Bazıların içine bey, galiba Fransız çalgılarını. Biz balalar o nağmelerini bilmesek de, olar biz hakkında olğanı kıbıdınlaydık. Anda çok balalar vardı. Men de o balaların arasındaydım. Çalıp başlamazdan evvel siz akkordeonu ellerge alıp bayağı vakit indemeyip oturganınız aklımda. Sonra ilk sesler peyda olup başlaganda etraf denişi barak böyle başka yerge çevirileydi. İyi değil. Lakin endi dayanılacak gibi ola. Sizin muzikanız meni o dehşetli günleri kurtardı. Ümitten kesilmege, delirmege bermedi. Dayanmağa hiçbir şey kalmaganda direme oldu. Bitam o vakit ne akıl ne aş yerine bu ağır şeyini aldınız deyip epip keleydi bizni. Şimdi men anlayayım. Siz o vakit akkordeonu değil. Siz o vakit sürgünlükке vatan tusunu aldınız. Men muzikani tamam o vakitleri sevdim. Muzika okup yurtuna kirip bitirdim. Şimdi çalam. Çıkışlar yapam. Bazı balaban zallarda, bazı tek birkaç adam o günde. Ama her sefer çalgı aletini kollarıma alganda o barakını, sizni hatırlayayım. Mende gerçek, samimi neler olsa, olar hepsi andan başladı. Sağ olun Şevket ağam. Bu benim duygularımı bilgenizni istedim. Yalvaram o'zingizga muqayt olungiz. Ayşe.
Anacığım. Bu mektubunu nasıl etip doğru başlamak gerek olganını bilmeyim. Ben onu 7 yaşında olganda yazıp başladım ve bugün gece bitirip olamayım. Belki men onu sana seslen aytıp olurum dep umut etkenimden. Men sana her gün akılımda yazam. Bazı bala evindeki gazet parçalarında, bazı kalbimde. Şimdi balaban olgan son bile hep bir yazam. Çünkü bu mektup olmasa men sağ kalmaz edim. Yazam, sanki sen bu sözlerini bir vakit eşitip olursun. Sanki manda ufukun çetinde bu hepsi aramızda ötken yıllar devamında sen daha benim elimni tutasın. Mende senin kıyığın kaldı. Beyaz çiçekli, mor. Baş yaplığı. Beyaz çiçekleri sönüp kül tüsüne çevirildi. Olar asılda gayip olup gitmesin dep men onu yuvmayım. Ama anam, men onu bir vakit hiç kimsege vermem. Bala evinden çıkanda bu mektubunu yanıma aldım. Kıyıkmadı. Tapıp olurum mu seni anam? Ben bilmeyim. Yakında işittim böyle şehir var. Begavat, hem Yangiyul, hem Fergana. Anda bizimkiler yaşay. Belki sen de anda yaşaysın. Sağsın mı anam? Vakta düşünmeye bile korkam. Ama hep bir düşünem. Her gece, endi 11 yıl devamında düşünem. Sağlıklaşmayayım. Eğer sağ olsan, lütfen bekle beni. Eğer olmasan, ben bir senin laf edeceğim. Şimdiki gibi. Anacığım. Umut ettim. Sen varsın dünyada. Men ille seni taparım. Sarargan yanaklar, bürüşük mağlar. Tapsam da ben sizni, bir öpücük
yanımda tapsaydım anamı deyim. Yok tapıp olmayım. Olgenler kaytmay. Bayat kanunu çare yok. Neyleyim anasın yok etken. Ah anacığım, bir daha tapmay. Anasın yok etken. Bir daha tapmay. Любовь? Yok. Sevgi. Sevgi bizni ko'tardi. O qo'rquvdan da, ochliqdan da, sovuqdan da kuchli. Sevgi ve umid bizni qurchaladi. Tashkent 1908 sene. Qrimni da ko'rib olurmi, bilmayman. Belki de ko'ra olmam. Ama men bir yazam. Çünkü yazmasan bir şey yok olur. Evvel belirdim. En dehşetli bu sonsuz yollar, soğuk, açlık. Ama ona da dayanmak, alışmak mümkün. Lakin yok olup gitkenine nasıl alışırsın? Bizni sanki sülüp taşladılar. O vakit yaşlıkta bana öyle görünüyordu. Şimdi anlayayım. Bizni yok etip olamadılar. Hatıranı kilitlemek, sürtmek, unutmağa mecbur etmek mümkün değil. Akyar, Ahmecet, Gaspra, Derikoy, Küçük Özen, Hapskor, Sudak, Kefe, vakialar, simalar, adlar, koy ve şehirinin adlarını aklıma getireyim. Tekrarlayayım. Sözlerinin damını unutmamak için seslen aytam. Olğanım kadar kağıtқа yazam. Dua sözlerini ezberlegen gibi tekrarlayayım. Yanlışmamak için,
ватанға қайтқан жолны ақылымдан қачырмамақ, жоймамақ үшін. Яваш ешбір шейіні ұнытмайып. Мындан айланған сон аз бар, мына қапы илмеклерінің ғичылдавы да ақылымда. Сабағын қоқысыны қатырлайым. Түневін торынларын келіп кетті. Мен текрар оларға аз барымыз ақында, яйлаларын қоқысы ақында екей еттім. Күлелер. Базылары диққатсыз діңлей. Қарбаба кенеде текрарлана деп өзара бақшалар. Барсын, күлсінлер дейім өзіме. Ақыларында қалсын деп мен бір текрарлап отырacağım. Сон мен олмасам, олар bu вақиялар, инсанлар, көйлер, шерлер ақында, қапымыз, оның илмеклерінің ғичылдавы, яйлаларының қоқылары ақында өзлері де икейтіп башлар. Чүнки кечмішіміз yazılgan endi. В том году все лето было жарким, но не это в памяти моей. Умирала старая татарка вдалеке от родины своей. Задыхаясь об одном, просила или в бреду своем, или в полусне: дети, я прошу, кусочек Крыма покажите перед смертью мне. Черноморской водой бутылку подносили медленно глазам. Головой качала. Только жилка билась, закрывая путь слезам. Дочей ломтик груши приносила: мама, видишь, крымская бера. Нет же, дочка, не кусочек Крыма. Я же говорила вам вчера. Позовите сына поскорее, он меня, наверное, поймет. Сын, тебя под сердцем грело. Посади меня на самолет. Я еще сумею встать с постели и дойти ногами до такси, чтобы увидеть Крым. Да неужели Бог не даст для этого мне сил? Вышел сын. Глаза от близких пряча, силясь поуверенней шагать, а потом сидел за домом, плача, силы собирая, чтоб солгать.
возвращался. Мама, нет билета. Смотрит мать с отчаянием немым. Знаешь, ведь, родная, что на лето невозможно взять билета в Крым. Я не верю. Попроси соседа, друга, тот с влиятельной роднёй, я там Бога попрошу, чтоб беды обошли их семьи стороной. Уходил и возвращался снова, с каждым разом повторяя «нет». Мать уж больше не корила словом, только взглядом жгла. Где мой билет? А потом молчи, сынок. Я знаю, что добра ты матери желал, только брат твой, что пропал в том мае, он бы мне билет домой достал. Торопитесь. Я уже не в силах смерть упрашивать о каждом дне. Дети, я прошу, кусочек Крыма покажите перед смертью мне. Сколько можно болью резать душу? Хватит, мать, молчи, не говори. Умерла с открытым взглядом ждущим и рукой протянутой к двери. Знаю я, у всех трудна дорога. Хватит многим матерям и бед, и лет. Но прошу вас, люди, ради Бога, дайте нашим старикам билет. Siz, endiden benim evimde yaşaganlar. Sizge nasıl müracaat layıktır dep ep düşünem. Adlarınızını bilmeyim. Sahipler demege kelişmez. Yazam, çünkü bu adresini balalıktan su gibi bilem. Bir vakit unutmam. Sizni kabatlamak için yazmayayım. Kim bile nasıl olup düştünüz anda. Belki sizni getirip taşladılar. Belki özünüz geldiniz. Belki sizler de bir vakitları evinizni joydunuz. Bilmeyim. Ama men başka şeylerini pek yaxşı bilem. Hatırlayım. Bosağamızını hatırlayım. Onun yüksekliğini. Bu gün gece yanı mekanımızga kirgende bile ayağımını keregi yükseklikке kotereyim. O hareketlerini vücudum hatırlay. Da aşhanenin kapısını hatırlayım. Kirmek için onu başta çekesin özüne ve biraz solga. Başka türlü açılmay. Düzeltmege yetiştire almadım. Belki siz yapkandırsız. Az barda zerdali teregi. Yaz o pekligen gibi korağa ilgili. Siz onu bakasız. Meyvelerini çürütmeysiz. Cebimde anahtar var. Özüm kurup çıkan evimnin anahtarı. Bizni alıp ketkende men onu kilitledim. Belki kapıga başka kilit koydunuz. Belki kapını bile değiştirdiniz. Ama bu anahtarım daima hakikatini hatırlayacak. Siz, endiden bizim evimizde yaşaganlar, evini ciştirip tertipte tutunuz. Sıngan yerlerini tamirleyiniz. Damı akmasın. Pencereler yarık ne olganını unutmasın. Zerdali teregini bakınız. Kurmasın sakın. Evini tertipte tutunuz. Yaşanız içinde evinin ömrü devam etmek için
divarlar içinde canlı mahluklar yaşamak lazım. Evimni tutunuz tertipte, bakınız. Çünkü evime illa kaytacağım. Мана бүгін костюмлі адамлар, егер таң ғарып тарафта атса, о вақытсыз Қырымны көрерсіз деп айттылар. Doğrusu bir kereden pek korktum. Çünkü sözler kesen kez bir hüküm, karar gibi yankıradı. Ama son gurbetliknin yat şehri sokaklarında kezgende, men şu ibareni aklımda tekrar hatırladım. Ve bir şeyini anladım. Bu sözler ümitten kesmey, olar ona sankimdir teşkere. Çünkü eğer Kırım'ны көрmek için Güneş garp taraftan çıkmak gerek olsa, men o күнгece beklerim. Artık bu hepsi nege gerek? Men seni korerim, kavuşurum senin Kırım'ım. Bir şeyge bakmadan, her şeyge rağmen. O sözler mende kaytacağımның eminligini pekitті. Kökler mi yerge avdırılacak? Ya da olarның güneşleri bir gün ola garp tarafından, ya da istese Cenup şimalden çıkacak. Barsın, öyle de olsun.
Эпсі бір мен өзімнің савачықтаки evime барып чықарым. Бір шейге бақмадан, әр шейге рағмен. Шу сатырларны мен шымды тек бір мақсатнен өзіме язам. Бұл дuygularımны unutmamak için. Әр күн оқып, шымдыки kalbimde қайнаған eminlik ve қателік суымасынар деп. Kuz yeline boysuna süreler kıvada şimaliden sarı var çatırdağının boynuna amsız bakıp kayanın tepesinden sarı var çatırdağının boynuna gamsız bakıp kayanın tepesinden bulutlarga urunmaktan sakınıp uykun oknun ucu gibi dizilip birbirinden haber alıp söyleşe kalmasın dep yorgunluktan üzülüp birbirinden haber alıp söyleşe kalmasın der yorgunluktan üzülüp siz uçasız kıblada baturnalar sağlıklaşıp kanat urup kıçıra seslerini sanki ağlayan zurna yüreklerde gam kederini uyatar seslerini sanki ağlayan zurna yüreklerde gam kederini uyatar kim versinler kadarı kayıtıp olmaz gurbetlikte kayıp olup kalırsız kimler ise kayıtıp doğan yurtuna ölgenlerini yanıp acı ağlarsız kimler ise kayıtıp doğan yurtuna vatanında dolu nefes alırsız. Бұл сатырларны кімге язам білмеймін. Ақылымда сақламаға істейім. Беговат. Бізлерні банкадан сепіліп шыққан қарынжалар кібі памуқ тарласы янында төкіп тақыттылар. Біз яш чинарның түбінде оның талдасыны да бір қорантанен бөлішіп ерлештік. Evvel bu insanlarla tanışdık gülüdük. Olar belki komşu koyden ediler bilmem. Baştan biz tek yanaşa oturaydık. Birazdan nasıldır öyle oldu ki, bir-birimizden paylaşıp başladık. Kimde ne var? Bizde kimerde bir avuç kurpi, olarda bir avuç un. Kimse sayıp oturmazdı.
Комшымыздың ады Зулиха тата еді. Құчағында дайыма отыра кішкене шерфечік, янында есе чапқала Исмаил. Сон Бекир деде келді. О эпсі чынар түбінде яшағанлар үшін аран тапқан ақында хабер етті. Ве кім не yapmak керек олғанын аңлатты. Кімі аш пішіре, кімі жиыштыра. Зулиха тата ежінеби тіллерде язмаға оқымаға біледі. Оның үшін о балаларына оқымаға өкретежек. Бекир деде де ежінеби тіллеріні біледі. Керек олғанда ябанжылармен дайыма өзі лаф етеді. Суықлар шыққан заман аранда енді очақ бар еді. Аранның тақта деварларыны есе балчықнен тобанны қарыштырып сыладық. Күнлерінің бірінде Бекир ағаны ябанжы инсанлар алып кетті. О кеч малде қайтты. Чоқ вақыт девамында башыны таяғын аяслап түшініп отырды. Сон Зулиха татаға бір шелер айтып яздырды. Олар мектеплер yazып башладылар. Тек бұндан сон бізні мектепке алдылар. Ве отмек беріп башладылар. Бәрде чынар осып шықты. Оның етрафында бізім кібі аранлар чоқлашты. Бірінің башлығы Акимаға олды, дегерін Решат аға. Аранларының арасында енді юзімлік осып башлады. Біз есе әркезінің адларыны білейдік. Зулиха тата, Бекир деде, Акимаға, Решат аға, шерфечік епсі сақ қалды. Олар бір-біріне көстерген үрмет ве мұқайтлықты көріп, біз де өзіміз үшін қиметлі шейлеріні аңладық. Жематыңдан қалма, миллетіңден айырылма. Жематыңдан қалма, миллетіңден айырылма.
О не вақыт олды білмейм, ләкин тақвимімде не қуанчлы, не де маддем тарихлер қалмады. Не доған күнлер, не байрамлар, бұрысына қайды етмейм. Чүнки башқа күнлерні саплайым. Анамны көрмегенім не қадар вақыт кечті. Татамның қавесіні ичмегенім қач күн, ай, ел. Қартпапа битамның қолларыны өпмегенім. Койымның соқақларында кезмегенім. Чатырдағның төпесінден қара деңізге бақмағаным не қадар олғандар әжіпа. Қырымдан кеткенде бұ дүния ойлеп балапан, ренклі, мирақлы деп белі едім. Қырым қарита үстінде кичік нұқтачық кібі көрінді. Қайда барсан, анда сенің евін олacak деп белі едім. Ләкин бұ әжнеби тіллер, ят әдетлер арасында оғыме мұйым бір меселе шықты. Керчек кімім емен? Не үшін бұл бұйық дүнияда жүрегім ешбір жерде өзіне жер тапа алмай. Қырымны қатырлағанда не үшін қалбым ойле сызлай әжіба. Ve bu mektuplarını оқып мен аладым. Çünkü мен Қырым татар халқының парчасы олам. Ve халқымның фажиалы тарихы, ватанға sevgisi ve milletine sadıklığı bu менің темелім. Bu халқны korku öldürmedi. Çünkü onu sevgi, hatıra ve umut sakladı. Men Kırım tatarım. Kırım tatarım men. İçinde kim? Kırım'da doğan yaşayın dedelerinin, kart dedelerinin devamı torunu kim? İçimde kanları akar iç demedin mi? İşte bu bugünkü fikirlerim, duygular içimdeki. Cemileri kurgan evvelden kereme damlarını kimin elleri yapkan. Balalıktan çal saçlarına kadar yurtunu sevgen insan. İnsanlar, bu insanların torunları kim sen evladım? Yabancılar unutsa bile çokrağın taşları suları unutmadı. Bil gerçeğini, fikirlerimde denişmedi. Kulağına ezan eşitigin, melekler yazar amellerini. Belki mındadı olduğumuzu birisi bugün de istemedi. Tabiatta da bile domuzlar isteme temizliği. Tamır halkım, Kırım akın, güçlü takım, Habibahım, yırtma sakın. Benim baktım, mübarek yağmur kene yaktı. Urluklar çıkıp eser baktım, gördüm bunu bugün de sen östün. Kimden habeni içersin, bak bekim ardından da balta olsun. Trenleri unutacak kim? Hiçbirisi bu tarih yarası. Ölüleri anacak kim? Hepimiz El Fatihalar okulsun. Boykanam Allah rahmet eylesin, sürgünlük hakkında söyledi. Olar 5 bala tren vagonlar, biz askerler ses verdi. Aş su yok, uzun yol bazılara, bu yol bir tarafa. Bil balam bunu birisi aslet yazma mektep kitaplara. Kanımızda hatıra, kartlara diline eşit. Nesilden nesilge gerçek tarih, dertler taşıp. Kartı yaşı, adaletsizlikten kureşip. Duanen yurtumuzdan kavuştu, neyse yurtumuzdan kavuştuk. Kanımızda hatıra, kartları diline eşit. Nesilden nesilge gerçek tarih, dertler taşıp. Kartı yaşı, adaletsizlikten kureşip. Duanen yurtumuzdan kavuştu, neyse yurtumuzdan kavuştuk. Güzelsin güzel, dağların yüce, yürekte varsın, tız çöker ve
Mektup sanalaştırmasını siz için hazırladılar. Ssenariy müellifleri Lenora Dülber, Alim Ablayev, Mavile Halil, rejissör Alim Ablayev, muharir Lila Budjurova, tercüman Siyari Kopçe, Tekniki Tahan, rejissör Edem Hasanov, ses rejissörü Kemal Usiyinov, Gafer Emiramet Umerov, Максим Асауленко, Рисамла Руслан Файзрахманов, Ленар Осман, стилист Алина Бельтарова, Мемур Зарима Челингирова, стейджмен Ибрагим Бербер, саналаштырмада иштирак эттилер. Фатма Асан, Луиза Усиева, Гульнар Планжиева, Эльдар Джелилов, Айше Мустафаева, Сейтабла Меметов, Эдем Таиров, Мира Горбатюк, Лиля Буджурова, Арсен Бекиров, Мавиле Мамбетова, София Хатыбова, Сердар Ибрагимов, Мамед Хархара, Адиле Абсаитова, Фериде Булат, Фатма Джапар, Зарина Зенединова, Сиран Еды Алтмышека, Абибула Усиин, Эскендер Кутмеметов, Рустем Аблязимов, İstidad Татар oyun mektebi Veriberi Lila İbramova, Felis Vokal Studiyası Veriberi Tatarstan'dan nam kazangan artist Emine Mustafaeva, Teşkilatçı Karadeniz Production Studiyası, Baş müdiri Elzara İslamova, Baş müdir muavini Lila Budjurova. Matem akşamını geçirmeye yardım etken Fidan Banket Salonu'na teşekkür bildiremiz. Zooman Müziği'nin sahibi Ayder Halilov ve ressamlar Hasan Baraş, Oleg Grachov, Rustem Iminov'a teşekkür bildiremiz. Biz Kırım Modern şirketi ortak tesisçisi Ahmet Hasanov, Hanım Güzellik Salonları ağı sahibi Elina Abdurayimova, Alem Et Tükanları ağı Reveri Ayder Haybulayev, ADK şirketi tesisçileri Şevket Usmanov ve Nariman İbrahimov'a kol tutkanları için teşekkür bildiremiz. Bunun gibi de biz şahsen Saliha Hanım Bilal'dan minnettarız.